Tuzing ah tu zanlei ah sorry tu zanlei ah kan zapi tein thazaang lak ṭi ding in kai thimmi Bible cacang cu kan zapi tein kan hngal dihmi kan zah dihmi kan thiam ngaimi Bible cacang Matthai thawngṭha a ngan pasarih a hme 24 nak ka rak rel lai. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah inn a sami mifim pa bantuk a si. Ruah sur ti lian thlitu nih fak piin a hlanh sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thase cungah inn a sami mihrut pa bantuk a si. Ruah sur ti a lian thlitu nih fak piin a hranh i a pur rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Hihi Pathian bia a si. Kan zapi te ca Pathian nih thlua kan chuahpiakmi Pathian bia a si. Thlacamnak caan tlawmte kan vun nei ta hna lai. Kan biakmi kan Bawipa, kan Pathian, nang lawnglawng zumh awk tlak kan neihmi kan Pathian na si. Kan nunnak na si i tuni tiang lam kan hruaitu na si. Na bia cu kan nunnak a si. Tu caan ah Bawipa, na bia thazaang lak ṭhan kan i tim. Thluar kan chuahpiak law kannih vialte hika zawn i kan i tonmi hi a laka si loin thazaang kan laknak hrampi ah nang nih thluar kan chuahpiak nakhnga le kan rat lio ah lungretheih vansannak thinphan thlalaunak in ra hmanh usila kan kir lai lunglawm tein thazaang lak buin Bawipa na min thangṭhat buin kan kir khawh nakhnga thluar kan chuahpiak nak lai. A kan khamtu Bawipa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Bawipa kan Pathian. Amen. Zan ah secretary nih phung a ka chawnh i thawngṭha cu tam deuh in chim ko law Laitlang lei thawngpang tu kha tam deuh in kan chim kho law kan duh tiah ka ti. Kai lawm ngai ka ti. Laitlang lei kong he pehtlai in thawng ka theih hlan ah tlawmpal ka ratnak kong kha van chim ṭhan ta ning law. Tu ka chim bantuk khan keimah ka min cu Van Thawng Dun ka si i Susan pa tiah khin an ka auh i Hakha district ah khin district chairman in rian ṭuan liomi ka si i kannih Kawlram khi Lower Methodist le Upper Methodist tiah ṭhen a si. Rengkun hrawng khi Lower Methodist pawl an si. Annih khi American he pehtlaihnak neimi an si. An i ṭhithruai ning phung khi American ṭhithruai ning phung in khin an kal i hi kannih hi Mandalay hrawng le Mandalay cunglei hi England nih America, sorry, England nih Kawlram a rak uk lio i sanṭha an chiahnak kha Mandalay si caah Mandalay in khin cunglei vialte khi Mandalay District, Mandalay Conference kan ti mi England he pehtlaihnak neimi kan si. Kan kal ning khi England phung in kalmi kan si. Hi cu si caah tutan ah Vawleicung pumpuluk kan ti lai cu Method rianṭuantu vialte tonnak kan ti World Methodist Council meeting a um i Kawngling Methodist Church ah khin meeting kan tuah hna i cu ahcun lower in minung pahnih an ra i upper in minung pahnih kan ra i keimah le kan conference president kha hika zawn ah meeting kan rak kai tikah kan meeting ning in cun zarhpini khi ni nikhat ni khi tlun ding si sihmanhsehlaw Korea ah kan far le kan u le nan um ti thawng kan theih tikah zarhkhat te hi cu an sinah caan hmang ve ning law tiah saduhthahnak kha ka nei i ticket kha zarhkhat kha caam ding in khan ka rak tuah. Hi ka rak phanh taktak tikah kan hmuh hna te kan nan rak tam ngai, nuam ngai ti tikah extension hmanh khi tuah ka duh nain cutum ram cu ṭha lai lo, rian nih tampi inn lei ah an kan hngah ko tikah zarhkhat te hi a za ko ka ti. Zarhkhat nan chung nan sinah bantuk in ka van caam tikah hin lunglawmhnak tampi ka nei timi kha kai lawmhnak te kha van chim ka duh. Pahnihnak ah hika zawn ka rak phak tikah ka theih dan ahcun Korea hin Laimi mi cheukhat kan u le kan nau le kan far le hna kuli rian an ṭuan i an um ko ti thawng kha ka theih i Kawlram ah kan san sa bikmi cu zei si kan ti si ahcun Rengkun ah silole hmunkip ka kip ah Kawlram chungah sianginn a kaimi kan naule pawl cheukhat, engineer line lami pawl cheukhat le a dangdang line lami pawl cheukhat khi an dih tikah Singapore ah engineer kha ME pek khawhnak lam kha an kawl hna i cu Singapore ah ME rian an vun peh i cu dih hnu ah cun tlun lo in Singapore lila khin rian an ṭuan hna i cucu si cio hna seh ti khi kan i duhpi hna i thazaang kan i pe ngai hna. Cu lawng si loin Kawlram ah tu kan chan kan caan zeimaw zah vun thlen tikah Korea cozah nih hin scholarship tampi Kawlram siangngakchia pawl kha pek hna i mi cheukhat siangngakchia pawl kha bik in Kawl pawl kha university ṭha ṭha in vun lut hna i sianginn vun kai tikah Hi bantuk in khin Laimi minung tampi nih kan naule pawl nih university ah khin sianginn lut kho hna si lo, kuli rianṭuan in si loin fimthiamnak cawn in khin kal kho hna seh ti hi kan duh ngai i cu Singapore le Korea lei ko hi Hakha Thantlang hrawng nih cun kan mitthlam in kan sui hna i kan fale pawl hi thuisin hi kan kaiter hna timi kha chim ka duhmi si. Hi Korea ka phak tikah hin kai lawm taktak. Kai lawmhnak ruang cu zei si kan ti sia Laitlang i Pathian rian kan ṭuan ning le kan Khrihfa nun le Korea i Khrihfa nun le Pathian rian an ṭuan ning hi ka zoh tikah tampi ai dang. Nithum nili te ka cang ka mang nain Pathian rian an ṭuan dan ka zoh tik an nunnak bak in Pathian an thangṭhat i an nunnak rian an ṭuan mi ka hmuh tikah hin kai lawm taktak. Thazaang tampi ka la. Cucu anmah Korea mi hna ca lawngah a si rua ti khin ka ruah i ka zawn ah zarhkhat chung nan sinah caan ka rak hman tikah thazaang tampi ka la. Zei si kan ti si ahcun Christmas le kum thar a ching mi tin zarh fatin nan tuah lengmang ko ti hi ka hmuh tikah hin kai lawm taktak. Ya kan ti si ahcun Laitlang ahcun hi bantuk zapi rawl dumṭinak cu Christmas kum thar le thawhṭhan caan te lawng an si. Sihmanhsehlaw ka zawn ah hin cun an ṭhihruaitu kan u le an ṭha i ruahnak mi tampi an nei i Chin House tiah khatalei a um i CMC tiah khatalei a um i an in ṭhithruai ning hna hi ka zoh tikah ka lung tak. A bik in zarhpini an i pum ṭin lo in ka zong hmun khat te ah nan ei ṭi nan ding ṭi hna cu dih in cun nan i ṭhen cio hna zarh cung kar nan hlang hna ka cawmnak ca ding rian nan ṭuan hna ka hmuh tikah hin American zong nih an i tluk hna lo Europe ram i ummi Laimi zong nih an tluk hna lo Korea hi Korea bak si ko New York a ṭha ka ti New York a changtu cu Seoul bak si i Seoul i ummi ciammam nan si ko timi kha ka hmuh tikah hin kai lawm taktak. Bik in hika zawn ah Pastor Tan Mang hna he kei hi aa theimi kan si. Amah ka rak rat caan te ah um lo tikah hin hawi ka nei lo i um sihmanhcun kan i lung ngai hnga ka ti. Sihmanhsehlaw hika zawn ah ka rak phak tikah pastor te nan tampi, sia te nan tampi, thlarau lei in thlarau ti rawl an pe khotu pa le tampi nan ngeimi hna ka hmuh tikah hin kan nau le kan far le nan i van ṭha tuk. Cu lawng si lo Bible sianginn a kaimi nan tampi i thlacamnak thazaang he ṭhawng ti hi ka hmuh tik zong ah hin kai lawm taktak. Cu lawng si loin rian nan ṭuan ciammam ka hmuh tikah hin American ram cu chungkhar in khuasa mi an si. Europe ram kan timi hna zong chungkhar in khuasa mi an si. Malaysia dirhmun cu nan theih dihmi si tu ahcun ṭha lo. Korea zoh tikah minung pakhat te ting 15 ting 20 ting 20 le ting nga hna rian nan ṭuanmi ka hmuh tikah hin kai lawm taktak. Tu ahcun Hakha inn sa khomi, Thantlang inn sa khomi, Kalaymyo ah inn sa khomi hi American zong si ti lo, Europe zong an si lo. Nanmah Korea bak hin an si ko. Cu si caah cun inn ṭha lo kha Hakha Thantlang Laitlang ah Kawlram ah a kan sakpiak thluahmah timi kha nan sin zongah forhfialnak chim ka duhmi a si. Cu ve bantukin inn in Korea lei rat ka ke thawng lio ah hin kan i Method Khrihfabu cu minung tlawmte kan si. Thazaang dermi Khrihfabu kan si. I atu ah District Central Building sak kan i tim cuahmah i cucu hram dorkhatnak te hi kan sak cuahmah lio si. Hi nan theih cio bantukin kan i Method cu Lansung pawng ah khan ummi kan si. English Worship Service i pumh tawnnak a si i cun Falam Fellowship pawl nih an i pumh tawnnak an hmanmi, cun Mara pawl nih fellowship pawl nih pumhnak an hman tawnmi si i fellowship pumhnak nih a tam ngai i biakinn khan kan hlan i khatikhan a chim duhmi cu khalai si. Cu ve bantukin Buchoh hrawng, Tawngzan hrawng, Saktalam hrawng, Thiri hrawng khi zoh tikah Carson Hall he an i hlat tuk. Cun chak thlang lei ah ti usih law Bethel nih khin tual nganpi khin na i Bethel he nan hlat tuk. Carson he nan hlat, Bethel he nan hlat tikah karlak ah khin an um i thlacamnak tete tuah an duh tikah hin an har ngai. Inn hrangmi zong an tam i inn neimi zong kha nan theih bantuk buchoh lam a tohmi kan ti cun lam tohmi cu lam kha le cabuai vun hawnmi rawl danghnak ah le a si kho ti lai kan khan si tikah khan saktalam tawngzalatlan le cherry pawl nih hin an har ngai. Cu si caah cun kan biak hmun ah khin an rak ra i thlacamnak tete puai tete rawl duk dahnak tete khi an nei tawn. Cun zapi tonnak kan timi khi Carson Hall khi le minung 2000 3000 tlum si i 2000 3000 va tlung tlung lo ah khan cun member va tling tlung lo ah khan cun khika zawn i caan hmang hman khi har ngai. Hall kan neimi CCU nih khin hall kan nei nain khin cawk pin piak kan si a fawi lo. Cuticun kan um hna i chunmang kan manhmi cu District Central Building kan sak lai i Cutikah guest house zong a hman khawhmi si lai. Cun rawl ṭhitumnak um tikah rawl danghnak zong a hman khawhmi si lai. Fellowship pawl nih zalong tein pumhnak zong ah an hman khawhmi si lai. Zapi tonnak zong ah a remmi si lai. Cun tu bantuk conference bantuk seminar bantuk hmunkip ka in a rami nih meeting an tuahnak khawh ve lai i an ihnak khawh ve dingmi a si lai. Cu si ca cu khualai si fawn i a remnak si, zapi tonnak si, English service hna zalong ten tuah khawhnak si lai timi chunmang kan lam dot mi sak na tim. Hi kan nih cu thazaang mi te kan si tikah dot khat lawng hi tu hi kan sak khawh rih i dot thum tang rih. Cu si ca cun zei kong si ah Korea Methodist Khrihfabu pawl siseh, cun Korea kan kal khawh si ahcun vawleicung hmun zakip ka zakip i Pathian rianṭuanmi Methodist bishop pawl tampi an ra lai timi zumh ngamnak in tu ah kei hna zong Korea meeting kan kainak si i Korea holh cu Korea holh kan thiam lo tikah khan Korea simi tlawmpal ding kha ca kan pek ning hna lawng si i ayah paya kan chim khawhnak cu tu hi CMC Khrihfabu lawnglawng hi ayah paya lunglawm zalong tein kan chim khawhnak si tikah nan caah nan sin zongah khan ca te kha ka rak phorh i zeitin dah fund kan hal lai kan kawl lai ti zong kha ka thei lem lo. Sihmanhsehlaw nanmah CMC Khrihfabu pek awk ah khan pakhat cun cabawm hna zong kha phawt hau sual lai tiah an ti sual si ahcun cabawm te kha ka rak phawh. Sihmanhsehlaw ka zawn ah Lily nu nih hika zawn i tlawm hal ning kong kha ka chimh tikah khan innkip zongah khan kal nga lo ti kha a si. Cun hi bantuk in cabawm vun i phawt i keimah ka duh ning bang ahcun zan zarh ah khan cabawm kha phaw hna ning law tu zarh ah hin cabawm khom ning law ti ka ning kha bantuk nga lo ah ka ti. Si hrim ka rak ruahmi hi ramsang ummi ramsang ummi pei an si hi ka rak i panh ko hi hna ka ti. Ca belte tu cu nan sinah khan ap kha kai timi Pathian nih lam hruai hna seh. Laitlang ṭhanchonak caah Pathian mi fa tampi nih Pathian dawtnak an thei i Pathian thawngṭha thazaang an lak i Pathian ram kauhnak biaruahnak hmunhma a si khawh nakhnga ding caah khan kannih nih timhtuahnak kan ngeihmi si caah nannih CMC Khrihfabu zong rak kan kalpi deuh. A tlawmtam cu Pathian le nanmah nawl va si te ko lai, rak kan kalpi deuh ti kha nan sinah sawm zawn ruah tiah zarhkhat te nan sinah caan ka hmannak si timi te kha chim ka duhmi si. Hi Laitlang hi kan Pathian ṭha tuk. Cozah lamhruainak thawngin hmunkip ka kip ah ti cu lam a nga dih cang ti awk khin um. Cun fur ah ṭhal ah kal khawhnak hnga ding caah tiah zipun zong khan kan tuahpiak. Bianabia cheukhat tlangpi lei kan ti si camh khin lam kha an kan tuahpiak i fur zongah motor a sui kho. Cun atu hi Saisi chok lam kan rian tu pha cuahmah lio si. Vai fiangkhat hrawng khi phah dih rih lomi dirhmun ah si. Tikir lam lamang cu Hakha Thantlang pawl honeymoon an kalnak si. Cu tikir cu ṭhangcho ngai. Cun cu ve bantuk in Razua he pehtlaihnak zong ṭha ngai i tilbang cu Opain lei Ṭawngpai lei pehtlaihnak ah hin Joshua ti hna zong kan suai piak tikah hin sinpi ngai. Cun fur caan bantuk a phak tikah hin Kale le Hakha pehtlaihnak Falam lam lei a har tikah cheukhat motor pawl cu pawhuk motor siseh. Kum ka si pek ah kan kaw lei in Hakha direct in facang an rak luh ti tikah facang ei awk motor lam rawk lai i facang man kai lai ti hna khi kha lawng um ti lo. Cu Rawsang Maindawng lam zong kha tu kha cozah nih tuah ai tim cuahmah i cucu kan dirhmun si. Cun atu ah Winci Choh zung an kan sak piak mi nih Hakha cawisan ngai. Cu lawng salom tu ah Hluttaw inn in kan sak piak mi hi a van dih deng ve cang. Ah dawh ngai. Cun atu hi Kohti kun Hakha Kohti kun a pin te ah khin university an kan sak piak i lam zong kha special in an phah hna i hiti zoh ah hin cun sukhin ta bak khi si ko. Alo ning hi cuka zawn ah cun university siangngakchia he university kai lomi he cun cycle in khin kal cio si. Zarhpini ko ah hin cun university siangngakchia nakin university kai lomi siangngakchia ko khi an tam deuh ti cu kan dirhmun si. Kan i nuam ngai. Cun ruahchannak kan neihmi cu Thantlang in kai lo lei ah Tikir lei kam mi vun kalnak te ah khin Henry Van Thio Laitlang lio ah khan vanlawng rawng kha cawk ding in khan an zat ti kha a si. Kan tha tho ngai. Cun cu ve bantukin January ah khan keimah ka hawipa St. Andrew United Methodist Church i an pastor pa Chris Danielson kha Laitlang ah khan rak kan tlawng i cu ahcun hawi ai sawm i New York ah a ummi Mr. Mark kan ti a min hi ngai a si i stock rianṭuannak hna khin mi langsar ngaimi si. A rak tlun tikah kha a rak tlunnak kong kha zeitin Wunci Choh le Hluttaw Upa nih an theih i mah kanmah inn ah khan Mr. Mark kha Wunci Choh le Hluttaw Upa nih an rak leng. An rak leng i Wunci Choh khi kanmah kei he Bible siang kai ṭimi kan si i BR i zan an kai kai i BTA khi chun ah khan ka kai i Wunci Choh pa he khin kan i kom ngai i cun Hluttaw Upa pa hi Sia Zo Bawi kan ti kan pupa a si i kan i kom ngai ngai kan inn ah khan a kan leng i Mr. Mark nih bia ruah tik hna a chimmi cu Laitlang thanchonak ca cun pakhatnak ah nan tuah hmasa dingmi cu lein kun si. Lein kun nan tuah ta lo cun zei bantuk hmanh a ngah lo. Thawng kan theih dan ah hin cun Paletwa lei hrawng zong ah siseh, Tidim hrawng zong ah siseh, thil chuakmi tete hi a um bak ko ti thawng kan theih. Sihmanhsehlaw hi ti ning a si ah hin cun Kawlram i sipuai i tuah a fawi lo. Phaisa a dih khi cun ko seh, caan pek a har tuk. Kannih cu kan rak tlung lai i kan um lai i zan khat hrawng kan riak lai, kan kir ṭhan lai i khakha kan duh. Kalaymyo in Hakha tiang motor vun hlannak hna vun ruah kan i citmi a suimilam caan vun ruah hin cun a kan ṭhih tuk. Mah ca cun panlong karong nih nan tuah dih zokzok a hau le hawi le pawl tu kha sian in ka rak tuah hna lai tiah a ti. Wunci pa zong ai lawm ngai i cu lawng si lo Wunci pa zong nih mah ahcun a chimmi cu atu hi Bungzung ah Bungzung hi sipuai myo kan ser lai. Vanlawng rawng zong kha ka khan kan tuah lai i cutikah tawngpai myo pai pehtlaihnak aa rem lai ti kha vun chim tikah hin cu ahcun kei zong cu ka theih ve i kan lung nih a theih ko nain khin kan sining nih tlinh lo tikah cun kan duh ning in khin thil khi kal kho lo i nanmah pawl le bang ah cun ca cun thil ka duhmi cu na phak te nungak nan dahmi hna voi khat te kha i sum u law Bungzung hrawng ah kan thingkul ting 30 man hrawng hi inn hmun kha i cawk cio u law sipuai myo ro van phak tikah khan cun van tampi rianṭuannak nan cah ṭha lai timi kha ka siaherh ngai i cucu nan sinah chim duhmi si. Pastor kan si nan theih bantukin bu tu ṭah hi chim ding hi a rem tuk lem lo cu si caah cun Bible lei tu ah kan kal hna lai i Biahmaiṭhi ah chim ka duhmi cu tulio hi Korea lio he kai tong i lin taktak innleng hram ahcun kan vun chuah cun tlawmpal ah khin lungmit hnik bantuk khin kan um i cu ahcun ka thinlung ah a chuak ngaimi cu Sahara ram ramcar ram i khualtlawngmi pawl tuanbia hi ka lung a ngai i ramcar ram ah khual an tlawn tikah ti le um lo a lin zeizong vialte kha a rocar a ti tikah hin khualtlawng pawl nih an har ngai i cu ahcun a bik in a tem khunmi cu kalauk te rang te pawl hi an si hna i cu bantuk. Ramcar ram ah khual kan tlawng cang lai tiah an ti hna tikah hin an tuah tawnmi cu zei si kan ti si cun rangleng a hmai ah hin thing pakhat khi mei sio po bantuk thing pakhat khi sau deuh nawn khin an tuahpiak hna i rang nih a ei duhmi rawl pawl kha an ṭempiak hna i a caan ah ram a ṭhami a hninhnomi a hringmi pawl zong kha an ṭempiak hna an chiahpiak dih hna. Rang nih khan ka vun banh lai a vun ti i ka vun banh lai vun ti tikah a vun phan deuh hna. Phanh khawh nakhnga ding ca cun kar kha a hau. A ke vun kar tikah ṭem chihmi si tikah a kar lengmang ko nain a va ei kho taktak lo. Cutikah cu rang nih cun cu a ruahmi le a hmuh khawhmi zei a si kan ti si ahcun a hmai mi an ṭempiakmi hringmi rawl thawmi rawl ṭha taktakmi kha a zoh tikah zeidang a zoh kho ti lo. Rangleng mawngmi pawl nih kehlei orhlei a zoh sual lai an ti tikah hi tete hin a hmai an huhpiak tikah a mit nih a hmuh khawhmi cu cu an ṭemmi lawng a hmuh cang. Cu tikah a linnak zong kha a hmu kho ti lo, a carnak zong kha a hmu kho ti lo. Lunglak vawlei sennak i a ummi zong kha a thei. A zohmi kha rawl lawng kha zoh i cu rawl banh dingin cun kar khat kar khat in kar a vun hlan lengmang tikah a donghnak ah khualtlawng pawl kha tlun inn kha yaita kha a phakpi tawn hna. Zumtu mi hna kan nunnak ah kannih zong Pathian nih khual tlawnnak ram ah chiahmi minung kan si nain harsatnak le retheihnak, ngaihchiatnak le vansannak, mitthli tlaknak le a cangrialnak karlak ah a tlonglengmi Sahara ram i a linhnak le a rocar bantukin vawlei nunnak harnak temhtuarnak ah Pathian nih kar a kan hlanter tikah Pathian nih a kan duhpimi cu zei si kan ti si Khrih dawtnak kha zoh i cu Khrih dawtnak lawnglawng cu zoh i karhlan lengmang ding kha Pathian nih a kan duhpimi si. Cu si caah tuzing ah nan sinah bi kan chim ka duhmi cu Pathian lawnglawng in zoh in karhlan zungzal ding hi nitin kan nunnak kha i tim zungzal hna usih ti hi hika zawn vialte nih kan cawnpiakmi si. Kan Bible ca kan zoh tikah Bible ca nih kan cawnpiakmi cu innsatu pahnih kong kha a kan cawnpiak. Hi innsatu pahnih kong hi kan zoh tikah zei bantuk dah a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih a zultu hna le mibupi kha tlang cungah a cawnpiakmi hna in ai thawkmi a si. Vancung Pennak kong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a cawnpiak tik hna lunglawmhnak taktak kong kha a cawnpiak hna. Cu ve bantukin cite le ceunak kong kha Jesuh Khrih nih cawnpiak hna, phungbia kong kha cawnpiak hna i thinhunnak kong kha cawnpiak hna, nupi maknak kong a cawnpiak hna i biakam kong kha cawnpiak hna, teirul chamnak kong kha cawnpiak hna i nan ral dawtnak ding kong zong kha kan Bawipa Jesuh Khrih in cawnpiak hna. Mi bawmhnak kong le thlacamnak kong zong a cawnpiak hna i rawl thlacamnak kong zong kha a cawnpiak hna. Vancung ah chaw khonnak kong zong kha a cawnpiak hna i pum ceunak kong zong kha cawnpiak hna. Pathian nih chawva kong zong a cawnpiak hna i mi soisel lo ding zong kha a cawnpiak hna. Hal u law, kawl u law, king u law timi kong zong kha cawnpiak hna i kut ka bi luhnak kong zong a cawnpiak hna. Cu ve bantukin thingkung le a thei kong zong kha a cawnpiak hna i thlarau le taksa kha fonh in kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlang cung a cawnpiak hna. Cu vialte cawnpiaknak cu a thei i a zulmi cu lung cungah inn sami mifim pa bantuk a si. Lung cung in sami cu thlichia hrang tilet thawh tikah lung cung sakmi si ta a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia cawnpiaknak hi a thei i a ngai i ai nunpi lomi cu thase cung ah in sami mihrut pa bantuk a si. Thase cung a sakmi si caah thlichia hrang tilet thawh tikah thase cung a sakmi si caah a pur tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna a si. Cu kong cu tu caan zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih nang le kei sinah thar in a kan cawnpiak. Kan Baibal ca kan zoh tikah Jesuh Khrih nih a chimmi cu lung cungah a inn a sami cu mifim pa a si a ti. Cu bantuk khattelei kam ah Jesuh Khrih nih cawnpiakmi cu Thase cungah inn a sami cu Jesuh Khrih nih mihrut a si. Lung cung i inn sami kha mifim, thase cung i inn sami kha mihrut tiah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Cu Jesuh Khrih mit in cun lung cung inn sami kha mifim si i thase cung inn sami kha mihrut si tikah atu ni mit in Jesuh Khrih kha kan zoh lai kan ti si ahcun Jesuh Khrih hi mifim si tiah ti khawh ding si lo. Zeicah kan ti si ahcun lung cung ah inn sak a kan fial caah Jesuh Khrih hi mihrut si. Thase cung ah inn saknak kha mihrut tiah a ti caah Jesuh Khrih hi thase cung i inn sak duh lo, thase cung i inn sak duh lo caah Jesuh Khrih mihrut si tiah ti ding si. Zeicah kan ti si ahcun thase cu rili pawng a ummi si. Tuni ah vawlei ah kan zoh tikah rili pawng i tlakmi khua pawl kan zoh tikah Saul bantuk zong rili rili kam ah tlakmi khua a si. New York zong rili pawng ah tlakmi khua a si. Tucu zong rili pawng ah tlakmi khua a si. Bombay zong rili pawng ah tlakmi khua a si. Rangoon zong khi rili kam ah tlakmi khua a si. Kan zoh tikah rili pawng i a tlami khua pawl nih hin an ṭhangcho ciammam i lungcung i a sami pawl hi khua tlami pawl hi a ṭhangcho mi an um. Vawleicung kan zoh tikah Tucu te, New York te, Bombay te pawl, New York te pawl kan zoh tik hna thase cungah inn sami lawng te an si. Thase khua a tlakmi minung lawng te an si hna. Zei ruangah dah thase i an tlaknak thawngin an ṭhancho kan ti si ahcun rili kam ah ummi si tikah nga phunphun an hmuh khawh. Cu ve bantukin an duhmi thil kha man fawi tein rili in thil an phorh khawh. Cu ve bantukin tlangcung i non phunphun kha ti nih rak fen rak fen tikah rili kam ah thlak tikah me aw ṭha. Cu si kha an cinmi thlai paoh a ṭha. Zephai ah Japanian cin, Cawngthia Japanian cin, Ramthlo ah Japanian cin, Japani cio cio ai lo lam. Ramthlo Japani cu kan ei bak ah hin kan ka le facang an kai tuk i me lo in kan ei khawh. Cawngthia a vun phak tikah cun Cawngthia cun an Japani kha thaw ve ko nain a tlawm bik ah khamsui le ngasakuang mehtal kha a hau. Zephai capani cu a cang ngai i a hak ngai i vok thau lo in cun ei khawh si Capani cio cio ah ai lo lo. Zeicah kan ti si ahcun ramthlo cu a lum deuh. Cawngthia cu tlawmpal kha a vun lum ve ko nain zephai cu a kihnak ram si tikah capani cinmi cio cio kha ai lo kho lo. Cu ve bantukin Laitlang i kan cinmi facang a thaw kan timi le a lumnak ram i an cinnak facang cu ai lo kho ti lo. Rangoon hrawng i kan kal ah Mandalay hrawng hotel kan eimi cu pawsan hmui le lungtui hmui lawng te si. Laitlang ah cun kan rak rat tikah Laitlang kan eimi rawl hak ngai. Ka chim duhmi zei ti si kan ti si ahcun me awza a ṭhat deuhnak le a lum deuhnak paoh ahcun thlai hna. Vawleicung ah si an chuahmi pawl hi si tam deuh hi a lumnak ram Palestine ram hrawng Asia Minor hrawng i thingthei pawl in khin biatak tein vawleicung ah si an chuah. Cancer zawtnak si an chuahnak zong siseh, cu ve bantuk in atu i HIV AIDS thlop bulhnak ca i si an chuahmi pawl zong hi zei pawl si kan ti si ahcun a lumnak ram Asia Minor hrawng i ummi a lumnak ram in chuahmi lawngte an si. Cu si caah cun chim duhmi cu a lumnak ram ahcun pawcawmnak a fawi lawng si loin a phunphun thil ṭha chuak. Zinan te pawl, gas te pawl phunphun a chuahnak a rumnak a lumnak ram lawng te a chuak. Kannih bantuk tlangcung zoh tikah hi ti zoh ahhin cun a himto ngaimi lo ko na a taktak ahcun pawcawmnak a fawi. Thase pawng ahcun mi vanlawng in khual an tlawng kho, tinbawm khual an tlawng kho, inn ṭha lo ṭha, sizung ṭha ṭha umnak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zei ruang ah dah thase cungah hin inn sak mihrut ti hna? Vawlei mit in kan zoh lai kan ti si ahcun Tutu te pawl, Saul te pawl, New York te pawl cu rili kam a tlakmi si i fimthiamnak zongah a sang i pawcawmnak zongah a ṭha i fimthiamnak zong a tam i inn ṭha lo ṭha minung tampi khuasaknak si. Cucu Jesuh Khrih nih thase cungah inn a sami cu mihrut a ti tikah hin Jesuh Khrih maw a hrut a hrut maw kanmah maw kan hrut tik bihal awk. Thase cungah inn saknak kongah Jesuh Khrih nih thase cung i inn sak mihrut a ti. Tuchan mit in Jesuh Khrih kan zoh lai kan ti si ahcun Jesuh Khrih hi pakhat khat he chambaunak a nei ti hin vun ti khawh a si. Sihmanhsehlaw khatalei kam ah kan vun zoh ve tikah lung cung i inn sami cu zeitluk minung dah an si? Vawleicung tlang vialte lakah a sannak bik cu Mount Everest ti si i cucu Nepal ram ah ummi ram a si. Nepal cu lungcung bak ah tlakmi khua a si. Fimthiamnak zong a har ngai. Pawcawmnak zong a har ngai. Sipuai tuahnak zong a har ngai. Nepal ram i a kalmi motor pawl lebang cu mawh ngam ding zong an si. An lungpang hi ṭihnung. Zeihmanh a chuakmi um lo. Cu bantuk cu Nepal bantuk cu Jesuh Khrih mit in kan chim lai kan lungcung ah tlakmi khua si tik tikah lungcung i sakmi khua a si tikah inn a si tikah Nepal bantuk hi Jesuh Khrih mit in cun mifim an si. Saul bantuk Tucu bantuk New York bantuk cu mihrut an si. Hi kannih mit in cun Nepal bantuk, Laitlang bantuk, lungcung i tlakmi khua le inn pawl cu kannih mit in cun mihrut kan ti hna i thase cung i tlakmi pawl cu kannih mit in cun mifim kan ti. Jesuh Khrih mit le kannih mit hi ai dang. Sihmanhsehlaw hi Bible ca kan zoh tikah Jesuh Khrih nih thase cungah inn sak kha mihrut a ti tikah kha a thase cung i inn sak kha maw Jesuh Khrih nih a doh si hnga? Lungcung i inn sakmi hi mifim a ti tikah cu lungcung theng kha maw Jesuh Khrih nih inn sak cio dingin a kan fial hnga ti hi ruah awk um ngai. Sihmanhsehlaw kan Bible ca kan zoh tikah hi thase cung i inn saknak i a theology taktak cu thase cung i inn sak Jesuh Khrih nih a doh bia si loin thase cung i tlakmi khua pawl cu fimnak sannak, thiamnak sannak, rumnak sannak, nuamhnak sannak, zeizong vialte a tlin dihnak a si. Cu bantuk ahcun vawlei nuamhnak, vawlei fimnak, vawlei thiamnak ah khan inn sak lo ding tu kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi thazaang kan pekmi si. Thase cung inn sak kha a doh bia si loin rili kam i tlakmi khua pawl cu a nuamhnak, a sannak le a ṭhatnak le minung tamnak, pawcawm fawinak, fimthiamnak a sannak si caah minung nuamhnak hna, minung i lawmhnak hna, minung caan tawite kan nun caan karlak ah vawlei thil hna, vawlei nuamhnak hna inn sak lo ding kha kan cawnpiakmi si. Jesuh Khrih nih lung cung i sak mifim a ti tikah Nepal bantuk, Laitlang bantuk kha inn sak kha Jesuh Khrih nih an kan fial bia, thazaang kan pek bia si loin a chim duh taktakmi cu Bible cahlun kan zoh tikah Bible cahlun ah lung a timi cu Pathian bak lung a timi si. Cu amah Pathian ah kan inn sak ding kha Jesuh Khrih nih a kan forhfial mi si. Nepal ah inn saknak kong kha Jesuh Khrih nih a kan fial lo. Sihmanhsehlaw lung taktak simi amah tu ah khan inn sak ding kha a kan fial mi si timi kha hi Bible cacang nih a kan cawnpiak mi si. A donghnak ah chim ka duhmi cu thongkhat le vawlei tuanbia 1500 a lai hrawng ah Henry VIII kan timi hi a vun cuza i khua ruah tikah Henry 6 7 lio chan in Pope sin i ṭhek an pek lengmang i a tuak tikah a lungfak. Cu ve bantukin Asia Minor ah a cangmi Crusade ralpi i Muslim ral va doh ding i i thlahnak ah German te, Spain te, Portuguese te pawl nih Pope a lung an ton i eidin in a lung an ton i England mi vial a rak phak tikah England mi vial a tom tom in minung kha Asia Minor lei i Muslim ral va doh awkah Jerusalem Muslim ral va doh awkah England minung tampi a thlah komi kha Henry ei a ruah lengmang tikah a duh ti lo. Cucaah cun ai thawh i Henry ei nih Tuni thawk in cun England cu United Kingdom si cang a ti. Ram kha cawm lai. Cutikah Pope a thinhung tuk i Portuguese te, Spain te, Germany pawl au hna i England kha tuk awkah khan a kalter hna. I Europe ram le England ram karlak ah vawlei mipum kan zoh tikah nan theih ma rili nih kham hna. Cu rili cungah cun he tiah dang pawl nih tleisin an rak hnawh hna. England nih khan sit in a tuk hna lengmang tikah minung tampi an thih kha hmuh tikah a donghnak ah cun German nih ai thawh. Hi cun England cu zeitik ka tuk lengmang. Ka ram mi minung tampi kan thi cang i England bantuk in independent cumia bing in ṭha deuh lo maw hi tuk hi zeidah ka ca santlaihnak um ti Portuguese nih ti ve Spain nih van ti ve. Cutikah cun donghnak ah Italy kut in khan England bantuk in an van chuak cio hna i cucu England cu hmasa bik ah ram in a dir hmasami a rak si. Henry VIII a vun thih dih hnu ah a fapa nih caan tlawmte cu ram siangpahrang kha a vun ṭuan. Sihmanhsehlaw a chan a tawi i a vun thih zau tikah donghnak ah Henry VIII i a fanu a simi minung pakhat te lawng fa a tangmi Elizabeth nih siangpahrang vun ṭuan. Elizabeth cu siangpahrang vun si tikah cu tluk in German nih an tuk lio hna, Portuguese nih an tuk lio hna, Spain pawl nih an tuk lio hna, a ram ṭhithruai ding kong a ruah tikah a ruahnak a ṭhan. Cuve bantukin cu tluk in a ram kaumi ram cu vun uk awkah nu si fawn. Zeitindah ka tuah lai? Tuah ruah tikah a donghnak ah a thinlung ah a chuakmi a tuah hmasami cu zei si kan ti si ahcun pakhatnak ah a ralkap pawl hna sinah khin ral an tuknak ah hnangamnak lawmhnak ral an tuk khawhnak hnga ding caah a ti. Ralkap pawl sinah army chaplain a chiahpiak hna i phundang kan chim lai kan ralkap lakah kan pastor te kha a chiahpiak hna. Cu tikah pastor te nih thla an campiak hna, thazaang an pek hna, harsatnak retheihnak thiamkhuainak hma an tuar an in lio caan ah pastor te nih thazaang an pek hna. Cuve bantukin Queen Elizabeth nih khua ruah i zeidah zeitindah ka tuah lai, ka ram zeitindah ka uk lai ti tikah mipi vialte uk khawhnak hna hnga ding caah a ti. Queen Elizabeth nih ai thim zeidah ai thim kan ti si ahcun Greek ca in ṭialmi German ca in ṭialmi kha Bible ca kha a ram mipi vialte nih an rel khawhnak hnga ding caah a ti. Cucu Greek ca cu Mirang ca a ṭialter hna. Bata a pianter hna. Cucaah Queen Elizabeth nih bata a piantermi hna kha a min ah zeitin an pek kan ti si ahcun King James Version tiah min an pek i cu King James Version an chuahmi kha a rammi vialte nih zalong tein an rel khawhnak hnga ding caah a phianh ciammam tikah a rammi hna nih Bible ca an rel tikah Pathian dawtnak an thei. Pathian lei kar in vun hlan lawng si loin Queen Elizabeth nih cuticun a ram uknak cu pakhatnak ah Bible ca le pahnihnak ah ralkap lak i pastor te chiahpiakmi hna nih khan Queen Elizabeth cu cutluk ngan cutluk ropuimi siangpahrang nu ah a ser. Cu si caah cun Queen Elizabeth nih ai thimmi kha a rak hman a si. Vawlei leikam minthannak leikam si loin ai thimmi kha Pathian kha ai thim caah cu Pathian nih cun a ram cu uk piak i cu Pathian nih cun a biaknak vialte cu a phisin piak ti kha a si. Cu si caah bikin Korea ah kan u le kan nau le kan far le rian nan ṭuan tikah Laitlang in nan Khrihfabu nih thla kan campiak zungzal hna. Mi kei ka zawn ka rak phak tikah cheukhat keimah ka far le ka hmuh hna. Hakha kan sang i kan u le kan nau le kan far le nan muihmai kan hmuh hna. Tlangpi Lungler lei kan nau le tampi Kalaymyo lei i ummi kan nau le tampi kan hmuh hna tikah kai lawm. Ka va tlun tikah nan dirhmun hna zong kha nan chungkhat sinah kan ka va chim cio lai i an i lawm cio lai. Cu bantukin nan sin zongah inn lei nih biacah kan i duh bikmi hna cu rian nan ṭuannak ah nan tonnak ah Pathian lungton kha i zuam zungzal ko. Pathian kha fuh zungzal ko. Pathian kha na biaknak kha chim zungzal ko. Amah Pathian nih cun nunnak aan pek lai i na thilrit vialte kha an ṭhumhpiak lai i cu Pathian lila nih cun thluachuahnak kha an pek lai i santlai lo na nunnak kha cu Pathian nih cun an cawisan ko lai. Nan cungah kan i lawm, nan cungah kai lawm. Pathian nih nan zapi te thluachuah an pe hna seh. Bantukin pastor te tampi lakah, saya te tampi lakah caan nan kan tan i caan nan ka pek hna zongah kai lawm. Pathian nih nan zapi te thluachuah an pe hna seh law Laitlang ah na kan tlawn tikah ai hmuai tokmi kan si khawh nak ding ca kha thla kan i campiak zungzal hna lai ti te kha kai lawmhnak le cu vial cu thawngtha thazaang kan i fakfel khawh tawk si law Pathian nih na zapi te caah thluachuahnak in kan pek piak ko seh. Amen.